Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ala ay tanabbahu inna lakum ala nisaikum haqqa wa li nisaikum alaikum haqqa فحقكم عليهن أن لا يطئن فراشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. روى هذا الحديث الترمذي وابن ماجه. وقال صلى الله عليه وسلم حق المرأة على الزوج أي من حقها عليه أن يطعمها إذا طعم ويكسوها إذا اكتسى ولا يضرب الوجه أي عند نشوزها ولا يكبح بتشديد الموحدة مكسورة أي لا يسمعها مكروها ولا يقول قبحك الله ولا يهجر وفي رواية ولا يهجرها إلا في المبيت أي في المضجع عند النشوز. أما الهجر في الكلام فإنه حرام إلا لعذر. رواه الطبراني والحاكم عن معاوية بن حيدة بفتح المهملة وقال صلى الله عليه وسلم أيما رجل تزوج امرأة على ما قل من المهر أو كثر ليس في نفسه أي قلبه أن يؤدي إليها حقها خدعها فمات ولم يؤدي إليها حقها لقي الله يوم القيامة وهو زان أي آثم. الحديث أي اقرأ الحديث. رواه الطبراني. وقال صلى الله عليه وسلم إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا بفعل الفضائل وترك الرذائل وألطفهم أي أرفقهم وأبرهم بأهله أي من نسائه وأولاده وأقاربه. رواه الترمذي والحاكم عن عائشة. وقال صلى الله عليه وسلم خيركم لأهله ay halailihi wa banihi wa aqaribihi wa ana khairukum li ahli. Rawahu Ibnu Hibban wa qala alaihi assalatu wassalam khairukum li nisa'i wa ana khairukum li nisa'i. Alhamdulillah, segala puji selalu dan senantiasa terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita dan melimpahkan kesehatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Uqudul Jain kita, masih melanjutkan seputar khutbah terakhir Rasulullah di haji terakhir Sidin. Ala aitanabbahu, hati-hatilah, ujar Nabi. Camkan, dengarkanlah. Inna lakum ala nisaikum haqqa wa li nisaikum alaikum haqqa. Sesungguhnya ada hak kewajiban yang wajib ditunaikan perempuan bagi kalian para suami. Begitu pula ada hak kewajiban bagi perempuan yang kalian para suami wajib tunaikan. Fahaqukum alaihinna an la yu'tina firasyakum man takrahun
wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun. Adapun jar Nabi, hak kalian para suami yang harus ditunaikan para istri. Jadi kewajiban para istri itu jar Nabi, an la yuti'na firasyakum man takrahun. Hendaknya para istri tidak membiarkan siapapun yang kalian kada ketujui untuk merebahi kasur kalian. Kada boleh babinian membiarkan ada orang lain mengguringi pangguringan laki apabila nang laki kada ketuju lawan orang nang direbahakan di situ. Kada boleh para istri melihatkan orang lain merebahi pangguringan laki kecuali dengan izin nang laki, izin suami. Wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahun. Begitu pula kewajiban istri terhadap suami, kada membiarkan siapapun masuk rumahnya apabila orang tersebut kada diketujui suami. Artinya para istri itu kada boleh sakahandak hati tanpa diketahui suami membiarkan orang masuk rumah. Lebih-lebih orang yang kada diketujui suami. Jangan para istri melihatkan, membiarkan, mengizinkan orang lain tersebut masuk ke dalam rumah. Itu kewajiban para istri. Ada keluarga hendak datang bepadah dulu lawan laki, atau memang sudah ada pemandiran sebelumnya antara suami istri, ujar nang laki, apabila ada datang keluarga pian dingai kada papa jua masuk ke rumah bemalam. Nah, kalau itu izin mutlak. Tapi kalau kada ada pemandiran sebelumnya, beizin ketika hendak memasukkan orang lain ke dalam rumah. Jangan sembarangan tuh, walau keluarga nang istri seorang. Wa haqquhunna 'alaikum an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Dan kewajiban kalian suami, hak bagi para istri. Kewajiban suami dan itu hak oleh para istri, an tuhsinu ilaihin, kalian berbuat baik terhadap mereka. Itu hak para istri. Harus kita berbuat ihsan, tutur kata, cara bergaul, cara mengayomi, cara menduduki. Harus berbuat ihsan yang baik terhadap istri. Fi kiswatihinna wa ta'amihinna, khususnya dalam perkara memberi inya baju atau memakani inya. Memberi inya baju dan memakani inya. Nah, ini dua hal yang pokok yang harus diperhatikan para suami. Memberi makan bini dan menungkarakan pakaian, baju yang menutup aurat. Kada perlu nang larang benar, kada perlu. Tapi nang layak dipakai. Kainnya nyaman, layak dipakai. Jangan pakai dadaunan. Kalau pang yang penting auratnya aja dipajar. Akhirnya pakai apa? Pakai daun. Mau menukarakan bini baju, kada boleh. Yang layak. Rawa hadal hadits at-Tirmidzi wa Ibnu Majah. Hadits ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan Ibnu Majah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, di hadits lain Rasulullah bersabda, haqqul mar'a 'ala zauj ay min haqqiha alaih. Hak perempuan yang wajib dijalankan suami, di hadits lain nih, an yut'imaha idza ta'ima. Pertama, sang suami harus memberi makan istri idza ta'ima, kalau suami makan. Artinya kalau suami ada rezeki kawagasan inya makan, wajib juga inya memberi istri makan. Wa yaksuha idza iktasa, dan wajib suami memberi pakaian yang layak pada istri idza iktasa, apabila si suami berpakaian.
Wala yadribil wajha, dan kada boleh suami memukul wajah istri walau dalam keadaan istri itu membangkang. Yang kita bahas pertemuan sebelumnya, nusuz. Ketika istri itu terang-terangan membangkang suami, artinya kada taat, bahkan berbuat yang kada-kada, selingkuh dan yang lain. Nah, dalam kasus itu ada tingkatan sikap menghadapinya. Nasihati dulu. Kada mempan pisah ranjang, kada mempan hanya pukul dengan pukulan yang ringan, tapi kada boleh dimuha. Dipukul di bagian lain, kada boleh dimuha, dan kada sampai mematahkan tulang dan membuat bekas lebam mubarrih. Wala yuqabbih bitasydidil muwahhadati maksuratan, ay la yusmi'ha makruhan wala yaqul qabbahakillah. Kada boleh suami itu memperdengarkan cercaan kepada istri yang itu sesuatu yang kada dikatujui. Nah, ketika bakalahi ibarat lagi panas-panas laki bini emosian, kada boleh suami itu memperdengarkan kata-kata yang kada nyaman didengar, apalagi sampai berucap qabbahakillah, mudahan muha ikam kada bungas lagi, mudahan ikam dijelekakan Allah. Nah, kada boleh, karena masalah penampilan bebini itu sensitif. Iyalah para suami yang pengalaman nih, para perempuan bebinian, para istri itu masalah penampilan sensitif. Kada kawas salah pandir kita merajunya seminggu. Iyalah para suami nih. Ujar nang bini kayak apa kak? Ulun ni belamakah bekurus. Nah tuh hati-hati pian menjawab. Jangan asal jawab, pinanya belamak 2 minggu nya kada bepandir. Disambat bekurus, pian bang kada memakani aja bilang. Sarah bersalah. Kayak apa menjawab? Bagus saya tuh, kayak itu aja. Bagus saja ketujuh ulun. Sensitif masalah penampilan, sehingga dalam aturan fikih kada boleh suami berucap qabbahakillah, mudahan Allah maulah pian jelek. Kada boleh, sensitif itu, menyakiti benar perasaan binian. Dan juga tadi jangan memperdengarkan sesuatu nang kada nyaman didengar ketika bertengkar berkelahi. Sebagaimana ulun sampaikan, pian sebagai suami, sebagai laki, ketika ada pertengkaran lawan istri dan itu wajar, pian nang harus stabil sebagai lakian. Jangan pian lawan nih ketikanya mencorocos. Itu sudah karakter binian, mencorocos, cakuk plakung pas je. Pian santai aja, lihatakan ya uyuh seorang bemamai. Banyak sudah tuntung, kita makanan yuk. Inggih nama enggak ulun jar makanan ampiham. Jangan ketika bini capluk pian melawan nih, gampang gua tampar nih. Itu pian kada lakian pian tu badastar aja. Bawa begincu aja nang itu. Lakian harus stabil. Apalagi sampai mengucapkan kalimat-kalimat nang itu diingat bertahun-tahun oleh nang bini, jangan sampai terucap. Mengungkit-ungkit kesalahan bahari dan yang lain, jangan sebagai lakian. Kita ada kayak itu sifat lakian. Kemudian wala yahjur illa fil mabit, dan suami itu jar Nabi kada boleh memisahi bini kecuali dalam hal memisah ranjang. Artinya maksud di sini kada boleh pian memisahi bini dengan kada membawai inya bepandir ketika pian sarik. Kada boleh, haram itu. Sudah ulun jelaskan semalam. Ketika istri berbuat nusyuz, pembangkangan yang jelas pada suami, itu ada langkah pisah ranjang. Tapi pisah ranjang kada guring bersama bukan berarti kada berkomunikasi. Harus ada juga pandiran 1-2 kata tuh nah. Karena kalau sama sekali kada komunikasi, kada berpandir, justru hukumnya dosa bagi suami, haram.
Nah, ini yang dimaksud wala yahjur illa fil mabit. Hendaknya suami tidak memisahi bini kecuali dalam mabit, bermalam atau guring, pisah ranjang boleh. Itu pun dalam kasus ketika istri membangkang. Ammal hajru fil kalam fa innahu haramun illa li udhrin. Adapun memisahi bini dengan cara kada memandiri lalu fa innahu haram, maka hukumnya haram illa li udhrin, kecuali udhur. Rawahu Tabrani wal Hakim an Muawiyah bin Haidah. Ini hadis diriwayatkan Imam Tabrani dan Hakim dari Sayyidina Muawiyah bin Haidah. Qala sallallahu alaihi wasallam, hadis selanjutnya, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala ma qalla min mahri aw kathura laisa fi nafsihi ay qalbihi an yuaddiya ilaiha haqqaha khada'aha. Laki-laki manapun yang menikahi perempuan entah dengan mahar yang sedikit atau mahar yang banyak, laisa fi nafsihi an yuaddiya ilaiha haqqaha, akan tetapi di dalam hati si laki-laki tidak ada niatan untuk menunaikan hak si istri, khada'aha, maka sungguh laki-laki tersebut telah menipu si istri. Siapa orang lakian yang mengawini bebinian tapi kadada niatan hendak menjalankan hak-hak bebinian. Tujuan kawin apa? Syahwat wara. Hendak mencobai wara air. Banyak bosan ku talak. Nah, ini bahlul lakian gini. Kenapa hendak kawin? Cacubaan. Mungkin ada zaman ku talak air. Orang yang kaya ini, ujar Nabi, laisa fi nafsi an yuaddiya ilaiha haqqaha khada'aha, sungguh laki-laki tersebut sama halnya menipu si perempuan. Famata wa lam yuaddi ilaiha haqqaha, dan kemudian apabila keadaan itu berlanjut dan mati si lakian tadi dan dalam keadaan kada menunaikan hak istri matinya, laqiyallah yaumal qiyamah wa huwa zanin, maka kelak hari kiamat si laki-laki tadi mati dalam keadaan berdosa. Al hadis, ini hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, rawahu At-Tabrani. Siapa orang lakian menikahi bebinian tapi dalam hatinya kadada niatan menjalankan hak-hak istri, kadada niatan menunaikan kewajibannya sebagai suami, kadada niatan hendak memakani anak orang, menyamani anak orang, pokoknya anak marasai wara, cacap igut bahasanya. Kawin, kemudian mati nang lakian ini, matinya berdosa, berjumpa Allah dalam keadaan zanin, seakan berzina, ujar Nabi. Diartikan berdosa zina di sini. Makanya kada gagampangan lah anak kawin, anak menikah itu niat tuh dipasang baik-baik. Menikah itu, menjalani rumah tangga itu kada sebatas urusan ranjang aja. Memang itu salah satu poin penting dalam menikah, menahan syahwat nafsu kita supaya kada haram. Cuman kada sebatas itu aja kawin itu. Kalau seandainya kawin itu atau menikah itu sebatas cuma urusan ranjang aja, apa bedanya pian lawan warik? Apa bedanya kita lan binatang? Binatang loh mau urusin hanya ketika betinanya hamil sampai melahirkan. Ada begaduh nang jantan. Kucing tuh nah, kucing jantan mangawini kucing betina, hamil biniannya. Adalah kemudian nang jantannya becari memakani nang anak. Adalah kucing. Siapa nang memakani anak? Nang betinanya juga. Kalau bang kucing jantan bah mahamili kucing betina beranak 3 ekor anak, nang jantan becari inya, mencari halaban ke hutan. Atau manurih nah aja kucing, meow. Gesan anakku aja kucing.
Atau berjualan pentol kucing menghidupi anak. Adalah kucing jantan gitu. Dah tahunya gawi wara. Nah kalau pian kayak itu manusia, apa bedanya pian binatang? Ada tanggung jawab di balik pernikahan, bukan sekedar urusan ranjang. Bukan cuma urusan kenikmatan berhubungan badan aja. Makanya diancam Nabi, seorang lelaki, seorang pria yang menikah, kemudian kededa lalu niatan di hatinya menjalankan kewajiban, tujuannya ranjang wara tadi nih, mati orang itu, inya berjumpa Allah dalam keadaan berdosa. Na'udzubillah min. Bedakan diri kita manusia yang berakal lawan binatang. Itu bagus tuh dijadikan kata-kata tuh. Kucing jantan. Artinya kalau ada lelaki yang kada bertanggung jawab terhadap keluarga, alahan pada kucing. Alahan pada kucing jantan. Tahu gawi wara kada bertanggung jawab. Kemudian qala sallallahu alaihi wasallam, inna min akmalil mu'minina imanan ahsanahum khuluqa. Di hadits lain Rasulullah bersabda, sesungguhnya paling sempurnanya iman orang yang beriman, paling sempurnanya iman orang mukmin itu ahsanahum khuluqa, adalah yang paling baik akhlaknya. Yang paling sempurna keimanan seorang mukmin itu adalah yang paling baik akhlak atau tingkah lakunya. Bi fi'lil fadaili wa tarkir radaili, mengerjakan hal-hal yang sifatnya baik dan meninggalkan yang sifat-sifatnya hina atau buruk. Wa altafahum ay arfaqahum wa abarrahum bi ahli, dan paling sempurnanya iman seorang mukmin itu altafahum bi ahlihi, yang paling lembut sikapnya terhadap keluarganya, istrinya, anak-anaknya dan kerabatnya. Paling sempurnanya iman seseorang itu nang altafuhum, nang paling lembut sikapnya terhadap anak bini dan keluarga. Kalau ada kita lihat seseorang tuh baik, tutur kata bagus lawan bini, bagus lawan anak, bagus lawan kerabat-kerabatnya, lembut bertutur kata, kada kasar, itu sesuai hadits ini tanda orang tuh imannya sempurna. Tapi kalau ada lelaki yang kasar pamuntungan, lawan anak sing hantam, anak seorang contohnya dipukuli, atau anak seorang dihirit di aspal, boleh sudah mandi dihirit, kasih lahu tangan anak. Atau lawan bini ringan tangan, main pukul, itu tanda iman tadi, iman orang tersebut kurang atau lemah. Na'udzubillah min dzalik. Rawahu at-Tirmidzi wal Hakim an Aisyah. Hadis ini diriwayatkan Imam Tirmidzi dan Imam Hakim melalui Siti Aisyah radhiyallahu anha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, di hadis lain Nabi bersabda, khairukum khairukum li ahlih ay halailihi wa banihi wa aqaribih. Sebaik-baik kalian, jar Nabi, adalah yang paling baik terhadap keluarganya, yaitu terhadap istrinya dan anak-anaknya dan kerabatnya. Wa ana khairukum li ahli, dan aku, jar Nabi, adalah sebaik-baik kalian terhadap istri sendiri, istriku, jar Nabi. Rawahu Ibnu Hibban wa qala alaihi assalatu wassalam, khairukum khairukum li nisaihi wa ana khairukum li nisai.
Di hadits lain lagi Nabi bersabda, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap istrinya, dan aku sebaik-baik kalian dalam menghadapi istriku atau wanita-wanitaku. Wa ruya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu qala man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi a'tahu Allah minal ajri mithla ma a'ta Ayyuba alaihi salam ala balaihi. Nah, ini penting nih. Diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi, barang siapa yang sabar dalam menghadapi buruknya akhlak istrinya, a'tahullah minal ajri mithla ma a'ta Ayyub alaihi salam ala balaihi, maka niscaya Allah akan berikan padanya ganjaran pahala sebagaimana Allah berikan ganjaran pahala atas Nabi Ayyub dalam cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang sabar menghadapi tingkah laku bini nang buruk, inya beisi bini pamamayan contohnya, atau bininya parangutan, atau bininya itu kasar dalam bepandir, mau kayak apa lagi, sudah telanjur jadi bini, anggap banakan pulang sudah, saraba salah. Suami nang sabar dalam menyikapi kasarnya tutur kata bini, kasarnya sikap bini, kasarnya cara bergaul bini, ujar Nabi SAW, maka Allah akan berikan pahala bagi suami tadi sebagaimana Allah berikan pahala pada Nabi Ayyub ketika diuji oleh Allah. Nabi Ayyub alaihissalam itu bisa dikatakan Nabi yang super sabar. Nabi Ayyub alaihissalam banyak benar diuji oleh Allah. Diuji dengan hilangnya harta beliau banyak tiba-tiba hilang. Diuji dengan meninggalnya anak. Diuji dengan rusaknya kulit beliau, gatal luar biasa. Diuji dengan ditinggalkan oleh orang kebanyakan di tempat sidin, kecuali istri sorangan. Banyak ujian yang Allah timpakan pada Nabi Ayyub, tapi sidin sabur, sabar menghadapi, sabiran muhtasiban, sabar dan mengharap pahala dari Allah, sehingga dikatakan pahala yang Allah beri pada Nabi Ayyub atas kesabaran menghadapi ujian-ujian yang berat, dahsyat dan gana benar pahalanya. Para suami yang sabar menghadapi akhlak bini yang ada baik, Allah beri pahala sebagaimana Allah memberi pahala pada Nabi Ayyub alaihissalam. Nah, ini solusi bagi para suami yang terlanjur sudah berisi bini, akhlak dan tutur katanya kasar dan gak ada baik. Nah, ini solusinya. Ingat akan hadits, siapa orang yang sabar menghadapi buruknya akhlak istri, maka Allah berikan pahala baginya sebagaimana pahala Nabi Ayyub dalam menghadapi cobaan Allah. Ingat akan itu. Sehingga mamayan bini, perbuatan kasar bini, suatu saat menjadi hal yang pian nikmati itu. Mamai bini, kenapa baju ada digantung, kurang digantung? Kenapa makan nasi tahambur? Uyuh ulun menyimpuni. Wah, macam-macam mamayan. Apalagi pas datang bulan binian itu, bah. Inya berubah tuh, nah karakternya kadang pas datang bulan. Kenapa pian ini? Nang laki kada ingat manungkarakan wadai nang dipasani, dasar kada peingatan pian nih. Ulun lapar, mahadang nih lawas sudah. Kalau kita sabar menghadapi, sambil kita mengatakan ganjaran pahala gana yang Allah siapkan sebagaimana Allah beri pada Nabi Ayyub.
Mamayan tadi di awal aja sakit kepala mendengar. Tapi kalau terbiasa hati sabar, ya Allah ulun mengharap pahala dari pian menghadapi bini ini lah. Itu mamayan inya tadi jadi nikmat. Mamayi lagi je pian ini. Tambahi lagi. Wah pian ini. Tambahi lagi. Tarusakan. Wah ini lulu pian nih. Tarus. Sambil senyum pian. Karena menikmati, mengharap besaran pahala yang Allah siapkan. Banyak kisah para wali-wali Allah itu yang Allah angkat derajatnya sebab apa? Sabar menghadapi tingkah laku bini dan macam-macam. Di Hadramaut itu di dekat kota Tarim ada Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Masyhur kisah Sidin. Sidin ini seorang wali yang kada tahu bahwa status Sidin wali. Syekh Abdurrahman Bajal Haban ini seorang wali besar nang kada tahu status Sidin ini adalah wali. Wali nang kada tahu bahwa inya wali. Kayak apa kisahnya? Syekh Abdurrahman Bajal Haban ini berisi bini pamamayan, cerewet, bemamai terus. Kada kawa salah sikit bemamai, pamuntungan kasar. Kasar tuh bang, kira-kira binian duhat nih kada denang sekasar itu tuh. Binian duhat nih alhamdulillah lembut-lembut ya lah. Ya kadang bemamai juga bang. Pamamayan bini Syekh Abdurrahman Bajal Haban bertahun-tahun Sidin menghadapi disebut. Sampai pada satu titik Sidin muyak. Muyak tuh kada melawani apa? Buka dari rumah. Berpuluh tahun menderita. Buka Syekh Abdurrahman pergi ke satu padang pasir gitu. Di padang pasir tadi Sidin pergi melancong, bertamu ada dua orang. Musafir dua orang nih. Ujar Syekh Abdurrahman, bolehlah ulun 4 rombongan sekira kita bertiga melancong di padang pasir. Kita bertiga berjalan entah ke mana, berkawan. Ujar yang berdua silahkan, tapi syarat sebuting. Ketika masuk waktu makan, masing-masing silih berganti harus menyiapkan makanan. Ibarat kalau makan siang, fulan menyiapkan. Makan pagi, fulan. Makan malam hanya Syekh Abdurrahman, bergantian kita makan bersama. Oke, jar Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Diakuri Sidin syarat itu. Sampai waktu makan di tengah padang pasir, salah seorang dari yang berdua tadi berdoa. Doanya kadang-kadang ngaran tapi panjang. Akhirnya apa? Ada makanan dimunculkan oleh Allah. Bingung Syekh Abdurrahman, wali nang berdua nih rupanya. Berdoa setumat ada makanan. Giliran makan sore anggap berdoa nang seikung pulang ada pulang makanan. Sampai giliran Syekh Abdurrahman Bajal Haban untuk memberi makan. Bingung Sidin. Apa nang kau siapkan di padang pasir ini? Singkat cerita dikisahkan Sidin berdoa, ya Allah ulun meminta pada pian sebagaimana nang dipinta oleh berdua sebelum ulun. Kemana mereka berdoa dan kemana mereka bertawasul, ulun bertawasul dengan itu juga. Timbul juga makanan. Bingung Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Betakun lawan yang berdua pertama tadi. Doa Abu Hanikam ini apa gerang? Sehingga makanan muncul nih kayak apa caranya? Jadi yang berdua ini berkisah. Kami itu ketika berdoa, yang kami pinta, ya Allah kami minta makanan dari pian dengan berkat Abdurrahman Bajal Haban, seorang wali yang ada di Hadramaut nang para kota Tarim. Seorang wali yang bisi kedudukan tinggi, barakat Sidin turunkan makanan sehingga Allah turunkan makanan. Padahal Syekh Abdurrahman Bajal Habannya ada di situ. Ada pinandu namu dua nih, cuman ngarannya masyhur di alam sana. Kenapa Sidin bisa jadi wali? Ujar Syekh Abdurrahman nih. Padahal yang ditakunakan Sidin seorang. Lalu nang berdua nih berkisah, lahu zaujah, inya punya istri, bemamai, marah-marah, kasar.
Dan Syekh Abdurrahman sabar dalam menghadapi, kada pernah membalas kasar juga, sehingga Allah angkat tinggi derajatnya. Mendengar itu Syekh Abdurrahman Bajalhaban bulik ke rumah. Selama ini kesabaranku puluhan tahun itu berbuah hasil, derajatku tinggi di sisi Allah. Lalu Sidin bulik ke rumah, singkat cerita, tatap menghadapi dengan sabar apa yang dihadapi sebelumnya. Bukan cuma Syekh Abdurrahman Bajalhaban, Al-Imam Ahmad Ar-Rifai, wali besar, sama wali besar di Baghdad. Imam Ahmad Ar-Rifai seorang wali yang juga derajat tinggi Sidin sebab sabar menghadapi bini. Imam Ahmad Ar-Rifai itu dikisahkan banyak bisi murid. Rancak nang murid ini melihat Imam Ahmad Rifai itu dimamai oleh bini. Paguruan dimamai bini. Nang bini bemamai ini kasar. Nang murid sangkal mengambil hati guru. Walau nang bini seorang tapi guru disangkati. Sangka nang murid. Sampai yang murid Imam Ahmad Rifai ini disebut menabung. Artinya ayo berkumpulan kita menabung. Kita unjuk gesan guru kita Imam Ahmad Rifai sebagai bentuk tebusan bagi istri sehingga nang istri mau ditalak. Nang murid ini mengambil hati, jangan ditalak, ganti bini nang lain janah, unjuki harta nih. Sampai menabung murid-murid, sampai pada Imam Ahmad Ar-Rifai, nah duit kami wahai guru, harapan kami pian talak aja bini pian tuh, kada purun kami melihat pian dimamai hari-hari. Murid, ujar Imam Ahmad Ar-Rifai, kalau biniku ku lapas, kalau ku talak biniku, hilang kewalianku. Aku derajat tinggi ini, tangga untuk sampai naik derajat tinggi ini sebab sabarnya aku menghadapi bini itu. Kalau buhan nikam suruh aku lapas, hilang, dicabut Allah kewalian wilayah ini. Nah itu Imam Ahmad Ar-Rifai. Ini para suami yang rancak tertindas mendengar kisah ini, ya Allah, alhamdulillah, tambahi lagi. Tapi memang begitu. Makanya disebut man sabara ala su'i khuluqi imraatihi a'tahu Allah minal ajri mithla ma a'ta Ayyub alaihissalam ala balaih. Siapa orang yang sabar menghadapi buruknya akhlak istri, niscaya Allah berikan pada suami tersebut pahala besar sebagaimana Allah berikan pada Nabi Ayyub alaihissalam dalam menyikapi ujian dan cobaan dari Allah. Apa aja ujian dan cobaan Allah pada Nabi Ayyub, rinciannya insya Allah kita baca di perjumpaan selanjutnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat dan mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu dan dijadikan hamba-hamba yang dapat kemudahan mengamalkan apa yang kita dengar yang baik dan menjauhi segala macam keburukan yang kita dengar. Amin ya rabbal alamin.